Nyob zoo rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm tag kis sawv ntxov no ces kuv tuaj mus saib nyuj na, tuaj mus saib nyuj noj zaub. Tag kis no ces kuv yuav thaij ib qho me ntsis rau peb sawv daws saib kiag na, tag kis sawv ntxov no. Puab pw zam hav tej no tsoom phooj ywg. Tag kis no na, zoo nkauj kawg li na, kuv lub maiv pom tsis tshua tseeb na tsoom phooj ywg na. Lub caij no ces Hmoob ntaus nplej zom zaws lawm tsoom phooj ywg. No na, ces rooj hav tiaj no yeej zoo nkauj heev na tsoom phooj ywg na. Saib na, kuv coj peb mus saib Hmoob ntaus nplej puag nram tej nram tej no na. Tag kis no ces kuv tuaj yug nyuj tsoom phooj ywg. Tej toj roob pem no zoo nkauj thiab kho siab zim xwb na tsoom phooj ywg. Coj peb mus saib kiag na. Tej paj nroj no los tag tau zoo nkauj kawg na tsoom phooj ywg na. No na, tshav kub kub ci ci ces kuv lub maiv thaij tsis tshua pom tseeb, tsoom phooj ywg txhob xav cas na. Hmoob ntaus nplej puag no na tsoom phooj ywg. Pom tsis tseeb na. Qhov no na deb dhau lawm kuj mus rub tsis tau na. Zoo nkauj tiag tiag na tsoom phooj ywg, tag kis sawv ntxov no na. Tag kis sawv ntxov uas yog nim no qhov 8 moos na. Sim no kuv tuaj yug nyuj tim roob tsuas no tsoom phooj ywg. Tom no yog roob tsuas pob zeb kawg xwb na, no puag saud yog roob pob zeb kawg xwb na tsoom phooj ywg na. Sim tag kis sawv ntxov no ces kuv tuaj yug nyuj xwb os. Cov paj nroj no tshiab kawg na, tiam sis kuv lub maiv pom tsis tseeb xwb na tsoom phooj ywg na. Tshav ntuj ci heev na. Tag kis sawv ntxov na, hnub puag saum no lawm. Tshav ntuj ci dhau lawm. Tsoom phooj ywg na, tej roob hav tim no, tim tej no ces yog Suav li liaj xwb na. Tim tej no yog Suav li liaj xwb. No na. Tag kis no ces Hmoob tuaj ntaus nplej zom zaws na tsoom phooj ywg na. Ntawm no tau puag pem rau roob pem no mus rau pem Kaus Maj na. Mus rau pem Kaus Maj uas yog mus pem Ntseej na tsoom phooj ywg na. Nej leej twg nyob ze no ces yeej paub thaj chaw no na. Ntawm no ces lub roob ntawm uas kuv tuaj saib nyuj ntawm no na. Roob ntawm no rau saum no ces lawv hu tias roob Tsua Luv no na. Thaum ub mas nws muaj luv coob heev na, nim no tsis tshua muaj lawm, muaj tsawg tsawg xwb. Na, tsoom phooj ywg na. Cov paj no zoo nkauj kawg na tsoom phooj ywg na. Cov no yog paj nrhab koob xwb os. Kuv coj peb mus saib tej roob hav tim tej tim no na. Tshav kub thiab tsis tshua pom tseeb, tsoom phooj ywg txhob xav cas na. Ho pab nias tiv tas rau kuv thiab, ho pab like rau kuv thiab na. Kuv coj peb mus saib cov huab sawm hav tim no los. No na, cov huab tab tom los mus na. Cov huab tab tom khiav los mus li qhov nej pom no na. Cov huab los puag tim lub roob tim no los na. Tim no muaj ib lub roob tim qhov huab nraud tim no na. No na, tsoom phooj ywg na. Hmoob ntaus nplej zawm puag tim tej tim no na. Tam sim no lub hli no yog lub 11 hlis hli Hmoob lawm na, ces Hmoob tuaj ntaus nplej zom zaws lawm os. Peb Hmoob ces tsis yog yuav mus sawv ntxov tsees ces tsis tias yuav mus hauj lwm dab tsi os, yog mus hauv daim liaj thiab mus hauv daim teb xwb ces peb Hmoob ib txwm khwv noj khwv haus li no xwb na tsoom phooj ywg. Tsis zoo li tej mab suav tias mus ua hauj lwm no ces yuav mus rau hauv nroog os. Mus hauj lwm ces nce pem toj roob thiab mus pem tej roob ces mus saib nyuj saib twm ua liaj ua teb, mus ev dej txiav taws npaj tsiab xwb na. Yuav txog tsiab lawm thiab tsoom phooj ywg. Na, cov huab tab tom khiav los, yog qhov nej pom no na, nws khiav raws lub hav no los mus na. Tshav kub thiab kuv lub me pom yees tsis tshua pom tseeb na tsoom phooj ywg na. Hnub no ntuj huv tiag tiag li na tsoom phooj ywg na. Hnub no ntuj ntsuab xiab li no xwb os. Hnub no tshav kub yog ib hnub tshav kub zoo tiag tiag li na. Yog tsoom phooj ywg uas tau saib kuv zaj video no lawm thov txhob xav cas thiab na, txawm kuv yees tsis tau li qhov nej thaij peb saib los thov tsoom phooj ywg txhob xav cas na. Es ua tsaug ntau rau tsoom phooj ywg uas tau pab saib kuv zaj video no thiab, ua tsaug ntau na.